Iphetshana elibangele ingxaki kaloku kubangele okokuba i-SANDF ithatha amanyathelo akhawulezileyo ngelithomalalisa inyashakamba amalungu omkhosi azibandakanya kwimibutho nakwiindibano ze-ANC. Intloko yezomkhosi uGeneral Solisho ke uxelela amalungu akhe okokuba abazunyamezela into yokubana amalungu abasoloko ebandakanyeka kwimiba engqamene nezopolitiki. Ours is to ensure that we are above politics. So whatever the angle or the invitation comes from, our members should not be part of any political engagement whatsoever. Owayesakuba intloko yezomkhosi uSiphiwe Nyanda uyavuma kwelithi abantu bavumelekile uba mababe nawo amakhaya ezopolitiko kodwa ke makube ngaphandle komsebenzi wezomkhosi. There is nothing wrong with people belonging to political parties, being members of political parties, and sometimes being active in those political parties in their own time, but not within the SANDF. Akuqali ke oku kwenzeka. Owayesakuba ngumongameli uThabo Mbeki wasuswe ofisini ngumbutho wakhe vakala kokuba amalungu omkhosi ayeyinxalenye yale nyabatyikili. Nokuboneke uMbeki esenza isimemelelo kwabezomkhosi nokhuselo okokuba bangavuma ukusetyenziselwa izinto ezingqamene nezopolitiko. Kusenjalo ke i-ANC ayikahlomli kwezakutsha nje. Uxanduvo oluthwaliswe emagxeni amalungu e-SANDF kuqinisekisa okokuba uMzantsi Afrika noluntu ngokubanzi lukhuselekile kuwo onke amabakala akweli lizwe. Kanti ke xa bewenza lo msebenzi ulindeleke okokuba bamegeqe kwezopolitiko. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.